Ngeri, ngeri. Jadi i do di hita pomparan ni ompunta na gabe i, sapala tua tu punguan on. Tolu ma ianakhonna. Ia na siangkangan pomparan ni ompunta Raja Mataniari. Si nomor dua pomparan ni ompunta i Raja ni Abang. Si nomor tolu i ma pomparan ni ompunta Raja Siborong. Alani, di bona ni suhut na pada tingki on, i ma sipomparan si nomor tolu, pomparan ni ompunta Raja Siborong. Sian hami parjolo na maniop migo dohot noto, i ma pomparan ni ompunta Raja Siborong. Alani, indahan da bapa ompung na burju. Migo on, alai jolo parjolo ma, sude ma hita nuaeng pomparan ni Raja Siborong ate. Haha, i ma pomparan ni ompunta Raja Mataniari dohot ompunta Raja ni Abang. Alani ma, haha, bapa, angka na burju. Molo sian hami sian bona ni hasuhuton pomparan ni Raja Siborong, na gabe hamu ma na maniroan di tonga-tonga ni ulaonta di borngin on. Nunga sada be hami pomparan ni Raja Siborong, na ingkon hamu ma pomparan ni Mataniari dohot pomparan ni Raja ni Abang. Hupasahat hami ma tu hamu parjolo, dos ma rohamuna, asa anggiat sada hita songon aek, unang dua songon dai ni tuak. Hupasahat hami panggabean on. Sigap do, terima kasih. Ala sai tongtong do hita diramoti sahat tu tingki on, tarlumobi ma nang di raja ni hula-hula nami Hutapea, songon i nang raja dongan sahuta. Jadi mangalusi hata ni sian hasuhuton, ima hasuhutonta nuaeng sian pomparan ni ompunta Raja Siborong. Au na mangkatai on sian pomparan ni ompunta Raja Mataniari siangkangan. I do tutu tingkosna. Ompunta raja i jolo, tuak sandok katimbo, martungkot sialang-gunting. Na pinungka ni ompunta na parjolo i, ima ihuthon angka parpudi. Jala gabe do hita mangulahon i. Molo di anggi nama nuaeng hasuhuton manang bolahan nama, mardos ni roha ma hahana na dua. Ia pomparan ni ompunta sapala tua kampung Kamulun na gabe i tutu, ima Raja Mataniari, Raja ni Apul, Raja Siborong. Asa nuaeng pe sian pomparan ni ompunta Raja ni Apul nunga mangkatai nangkin ate. Jadi di hita nama pomparan ni ompunta Raja Mataniari. Hubereng so pomparan ni ompunta Raja Mataniari songon na lengkap do. Pomparan ni ompunta Ompu Sidongdong, so. Semangat di dalan. Gabe horas. Jadi au sian pomparan ni ompunta Raja Mataniari, ginjang ni Porhas. Jadi dison do hubereng nuaeng haha ni partubu pomparan ni ompunta na sian Semangat di dalan. Jadi di amang bapatua, dison do ho abang, asa ho ma, dos ni ho ma hita, sian Raja ni Apul nangkin na dipasahat tu hita. Sonari di hita nama pomparan ni ompunta Raja Mataniari. Alai dison do nuaeng abang, denggan ma hupasahat hami sian pomparan ni ompunta ginjang ni Porhas. Asa abang ma na gabe panuturi manang panghapasaon di ulaonta tingki on. Jadi dos ma rohanta, asa pinasahat ma tu abang ketua wilayah 6. Tiap raja na soripada na gabe na pinarsangapan. Ima tutu na marsipasahat-pasahat kepada tingki on, toho ma tutu songon na pinasahatmuna, na pola jolo na tuak marpukul sana gunting. Angka na tuhu na pinungka ni ompunta na parjolo i do tongtong tahe sian pudi. Gabe do hita mangulahon i, jala di bagasan tua-tua di na minggu na huling-huling, pola dos sibuk na tarida do tardos sahat tu ulaon i. Molo di angka ulaon na denggan i, di angka ulaon songon on, martampuk bulung marboras angkalan, marnata suhut, marnampuna bagasan. Angka na marhahamaranggi ma tutu na gabe pangaturina, sadari dahulu ma pantas hamu, ia pala tutu, ima di pomparan ni ompunta si Raja Siborok. Ai ma tutu di hami si gabe parpudi dohot parsaut, ima sian pomparan ni Raja Niapul dohot Raja Siborok, dohot Raja Niapul, Raja Mataniari. Jadi marhite i tutu panangkok hamu pangkataion tu hami, marpos ni roha hami, asa sada sijarengkat sada jarot, hita rap parsangkul jari-jari, asa parbingkat sitingkat, asa parbongkot. Na rap do hita sipartahi-tahi. Di angka ulaon na uli na denggan i tutu, sahat ma tu hami pangkataion on sian pomparan ni Raja Mataniari. Molo tung i pe di angka pangkataionta di pomparan ni Raja Mataniari, na uli na denggan na i, hujalo hami ma pangkataion on, pangkataion ni roha. Alai sada sipampuli ma inna, sada sipagadong ma inna tu ompu sipampuli. Molo tung hami pe na pasahathon, sude ma hita pomparan ni Tuan Siubek, sapala dua tampuk na bolon dapot uli. Di pangidoanku, ala garis tuan Sigajar ora pangaluan, molo nunga suru angka raja, dai ma so oloan, molo dioloan tutu sai jumpang ma di angka pansamotan dohot parsaulian. Mauliate ma di hita, jala hujalo hami ma pangkataion on di bagasan serep ni roha. Di angka parhundulon sahali nai, hugoarhon hami di hita na mardongan tubu, pomparan ni sapala dua tampuk na bolon, Raja Mataniari, Raja Niapul, Raja Siborok, dison ma hita sahundulan, suang songon i ma nang di dongan saboto, Raja Sitompul. Dison ma hita, amang, dohot anggi doli Raja Silalahi. Palangpapi sangkap tama. Mauliate ma, Amang Doli. Hami sian anggi dolimuna Silalahi, denggan ma baen hamu, songon na pasahat hamu nangkaningan i. Angka na niula ni ompunta sijolojolo tubu, denggan do tajahiton. Mauliate. Jadi mauliate ma, suang songon i ma nang di amangboru nami, boru, bere, ibebere, di hambirang nami ma hamu, asa adong dongan nami laho manamboi tong. Suang songon i ma nang di raja ni dongan sahuta nami, STM Martabit, dison ma hita masiadopadopan. Suang songon i ma nang hulahula nami Raja i Hutapea, di siamun nami hamu tulang. Gabe ma jala horas tulang nami Raja i Sianipar. Gabe jala horas bona tulang nami dohot bona ni ari nami Raja i Nababan. Gabe jala horas. Suang songon i ma nang tulang rorobot nami Raja Lumban Tobing, di siamun nami ma hamu tulang. Suang songon i ma hulahula na marhahamaranggi Raja i Sianipar dohot Napitupulu. Di siamun nami hamu tulang. Suang songon i ma nang di simatua ni boru, dison ma hita amangboru. Sabola hambirang nami Simamora. Jala suang songon i ma nang sian huria, gereja, HKBP Horas Pardomuan na Uli. Jadi dison pe hamu amang. Oh, mauliate. Mauliate ma. Jadi na boi be tong tamulai amang e. Mauliate ma. Suang songon i ma nang pariban nami, nang mangalap boru Hutapea. Dison hita pariban sahundulan. Gabe ma jala horas. Gabe jala horas ma. Jadi nunga be singkop di angka parhundulon ate, roha dos ma rohanta raja ni sahuta nami, pungkaonta ma di angka pangkataion. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i, di asi dohot holong ni rohana, di iring-iring jala didongani do hita sian inanta be, tolhas pardengganan di bagasan dame dohot las ni roha. Amang raja, inang soripada, na liat na lolo na pinarsangapan, bodari on tutu di tangan nami. Pos ma roha nami di angka tangan nami, naung sahat hamu tu inganan on. Jala marhite i ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, asa rap tiroi hamu ma hami, rap hita naung dipasahat di angka ulaon on, i ma tu raja ni hulahula dohot tulangta. Jadi, nga boi be pungkaonta pe raja ni huta. Amang raja, inang soripada, sahat do hata ni natuatua, tutu sungkun ninna mula ni hata, sisemulan ni uhum. Parjolo ma hami manungkun tu raja ni dongan sahuta, asa binoto tangkas parhundul ni adat dohot uhum. Di hamu raja ni dongan sahuta nami, asing inna dolok, asing do nang luatna, songon i nang siaporna, asing adat, asing luat, asing adat hasomalanna. Ia hami na mardongan tubu Tampubolon, na ro do hami sian luat na marragam i, ndang pola hantus huboto hami songon adat hasomalan na masa di hutanta on, molo marunjuk sada natuatua, tarlumobi ma na marria raja songon on. Di sela ni raja nami, raja ni dongan sahuta, di na laho marpanise hami di angka parhundul ni adat dohot uhum. Boha do raja nami, marpanise do raja ni dongan sahuta, manang na bulus ma hupatorang hami, tariashon hami di bagasan roha nami, manang na didok di tano parserahan on, di pangarantoan on, sirambe manis. Na dia ma i raja nami, i ma jala parjolo. Mauliate ma. Suhut nami Tampubolon. Adong do hata ni natuatua na mandok, na dadi na jarang tu na bombon, na dadi mate di roha. Alana di tingki hita, molo sian hami sian dongan sahuta ndang pola manise, langsung ma sirambe manis i. Sidok boti ma hami. Alai parjolo ma annon, huhuasi ma baru tu konsep. Tarsongon i ma sian hami sian dongan sahuta. Sidok boti ma hami. Mauliate ma di raja ni dongan sahuta nami. I do tutu di hita sahat hata ni natuatua. Bungkulan ni ruma i na tubuan ni ate tiorang, di hamu do raja ni dongan sahuta, i ma pamintoran. Masibotoan do hita disi, asa dibuat hamu ate tiorang na bontar-bontarna. Sada ulaon do hita na pe marragam angganta na mardongan sahuta. Masiantusan do tutu na di bagasan rohanta, boha ma na didok hami ma i sian hasuhuton. Amang raja, inang soripada, na liat na lolo na huparsangapi hami. Ia inong nami, di siadahonna, siadahonna margoar ma i Delima boru Hutapea. Nian nunga mansai leleng ma i dainang on di bagasan parsahitan. Alai di angka partingkian naung salpu, ndang dope tutu inang on do nian na paling posa sahat parsahiton. Alai songon i ma amang raja, amanta i ma Ompu marga Doli, nunga be tutu parjolo mandapothon Tuhanta di angka tingki naung salpu i. Jala nuaeng inang on di bagasan parsahiton tongtong do dipareai hami di angka hamalumon sahit marhite di angka pangobation di angka rumah sakit. I ma tutu amang raja, inang soripada, hita jolma do marsangkap di rohanta, Tuhan Jahowa do na patontu langkana. Toho ma dainang on, i ma di ari Selasa tanggal 12 Agustus 2025, mangguling ari ma dainang on di Rumah Sakit Mitra Medika Medan di Bungkulalu Manogot-na i. Jala sahat umur ni dainang on 66 taon. Nian di angka hagabeon tongtong dipaluhut Tuhanta do di angka parrumatanggaon dohot amanami na hinan Ompu Morgan Doli. Jala di hagabeon i nunga pe tangkas tutu di angka tingki naung salpu di ulaon partuat ni damang, i ma sada do boru, alai nunga marpahompu sian boru, sada ma anak dohot dua boru. Jala margelar ma dainang on Ompu ni si Morgan boru. Di angka pangkataionta raja nami, di panolopi ni angka hamu saluhutna, raja na ro, tarlumobi ma hulahula nami dohot tulang, di partuat ni damang tutu ditolopi hamu do di sangkap ni roha nami Tampubolon dohot na marhahamaranggi, i ma i na laho pasidungkon ariari ni damang on di angka tingki naung salpu ulaon sari matua. Jala di tingki on raja nami, pos ma roha nami. Angka bogas ni pat na di jolo ma dituntun angka na parpudi. Tong ma dohonon dainang on na laho adat partuatna pasidung ariari ni, laho pasidung ariarina adat sari matua ma ulahononta raja nami. Di siala ni raja ni huta, sisada ulaon, sisada huta hita apala di tingki on, asa ditiroi Jala dituturi raja ni dongan sahuta, i ma ulaon partuat ni bereng on, ulaon sari matua ma patupaonta, sidok boti ma mauliate. Gabe ma tutu, angkup na horas di hamu suhut nami. Tapi dulu. Tong do songon hata ni hamu nangkin na mandok. Molo tinellik hatoar sebentar do hutana. Sisada anak sisada boru hita, nang pe asing-asing marga. I ma tutu. Hita bani muse tong do hita sisada huta sisada ulaon. Alani molo sian hami sadongan sahuta, andorang so hugabehon hami, jolo pasahat hamu jo pangkataion i tu angka horong ni hulahulanta saluhutna. Mauliate ma di raja ni dongan sahuta. Suang songon i ma tutu nang di raja i, hulahula nami Raja Hutapea dohot horong ni tulang nami saluhutna. Bona tulang, bona ni ari, tulang do robot. Sahat hulahula na marhahamaranggi, parjolo ma hualap parmisanga. I ma di sangkap nami tulang, i do tongtong diihuthon hami di partuat ni amang nami. I ma laemuna na hinan, i ma ulaon sari matua, jala marhite i ma songon pangidoan nami tu raja ni dongan sahuta, asa bogas di pat na jolo ma diihuthon pat na pudi. Tong ma di na laho ulaon di ari marsogot partuat ni bereng on, ulaon sari matua ma patupaonta tulang. Di siala ni paniroion sian hamuna, hupasahat hami ma partingkian. Parjolo ma tu hulahula nami raja i Hutapea. Mauliate ma. Gabe ma jala horas di hamuna satobolon marga Tampubolon. Di naung diateon hamuna tutu di partuat ni dainang tu ari marsogot. Alai andorang so alusi hami, parjolo ma jolo hami manggora ala sian luat na angka na dao do hami tong ro tu hutanta on, hape tung adong dongan tubu nami dison. Mauliate tulang. Mauliate ma di liat na lolo na humaliang na bobo na pinasangapan. Di hita pomparan ni si Raja Hutapea na adong di luat on. Asa tuson hita amang raja, hahadoli, hahangidoli, asa marnatampak hita mangadopi ulaon on, ulaon marria raja di tonga ni borngin on. Asa tuson ma hamu amang. Songon i ma gora-gora nami tu hita na mardongan tubu na adong di inganan on. Mauliate ma di hamuna si raja ni amangboru nami marga Tampubolon. Gabe ma tulang. Nunga hupingkirhon hami nangkin naung dianggohon hamuna. Ihuthon ni pat ni jolo ma tutu ulaon sadari on tong ma sari matua. Naeng sungkunon nami tu hamuna. Alai andorang so manungkun hami, adong do hata ni natua-tua mandok, suhut ndang boi suhutan, raja do boi rajaan. Alai manungkun hami tu hamuna. Ala tangkas do binoto hata sari, hata sori, hata saur. Hata sari berarti ndang adong be sinarihononna, adong dope sinarihononna. Hata sori berarti di joloan ni angka gellengna. Hata saur matua berarti ndang adong be sisarihononna. Molo na huboto hami, molo tung pe holan boru bere nami i, sada do di Debata anak dohot boru. Alai songon hatangku nangkin, hupadua hali, ba suhut tutu ndang boi suhutan, raja ndang boi rajaan. Boha dengganna di ulaon marsogot saur matua baen hamuna, ala ndang adong be sisarihononna. I ma sungkun-sungkun nami, andorang so hutolopi hami, mauliate. Mauliate ma di hamu tulang nami, hulahula i Raja Hutapea. Didok angka natua-tua tutu, toho do i, martimbul suri na sanjongkang dua jari, di hamu do hulahula dohot tulang nami na laho paniroi dohot panuturi. Di sungkun ni di hamuna raja i hulahula nami, toho do na didok i amang raja, tarlumobi di hulahula nami Hutapea. Alai mangingot ndang dope leleng dainang on ditadingkon, i ma ditadingkon amanami na hinan. Didok rohanami nian, suang songon i do nang parborat ni damangnami na hinan, ulaon sari matua. Molo tung pe annon di angka ulaon i, ulaon sari matua tulang, ba elek pangidoan nami, marsomba sampulu jari-jari, sampulu sada simanjujung. Ba tung tolopi tulang ma, molo tung pe ulaon sari matua. Alai molo di angka adat sipasahaton nami tulang, diboto hami do tulang. Pasahatonnami do i, i ma di angka tingki marsogot. Jala molo tung songon i pe adat na boi pasahatonnami. Molo tung pe didokkon hami ulaon i ma sarimatua, tongtong ma tulang adat di hamuna raja i hulahulanami, songon ungkap hompu dohot daon sihol tu tulangnami. Songon i ma nang pasituak na tonggi tu raja i dohot sahuta, tongtong ma padalanonnami. Alai di goarna i ma tulang ulaon sarimatua ma. I ma hulahulaonta di ari marsogot, i ma elek pangidoannami di hamu raja ni hulahulanami, Bapak. Gabe ma siangkupna, horas raja ni amangboru. Adong do tutu hata ni natuatua mandok, aek godang aek laut, dos ni ruas baen na saut. Jala dos ma tutu rohanta, songon hami sian hulahula Pangalangok Boru marga Hutapea. Satolop ma hami di pangidoanmuna i, ulaonta di ari marsogot di partuat ni dainang na bostang ma i, ulaon sarimatua. Mauliate. Mauliate ma di hulahula i rajanami Hutapea. Hupagiot hami pangkataion tu tulangnami raja i Sianipar. Gabe horas ma. Di pardalanan dope. Oh, pardalanan. Suang songon i ma nang di bona tulangnami dohot bona ni nami, sada ma hu rajanami, Raja Nababan. Memang dos roha, alai memang na didokkon anggi doli na Hutapea. Sebetulna alai pas songon i Hutapea, kan gurungku, molo didok hamu hasuhuton pe i ma, dos ma roha. Mauliate ma tulang, di bona tulangnami dohot narinami Raja Nababan. Suang songon i ma nang di tulang rorobotnami Raja Lumban Tolu. Mauliate ma amang, aek godang tu aek laut, dos ni roha sibaen na saut, nga dos rohamuna dohot hulahula Hutapea, hami sian tulang rorobot, ba satolop na uli na denggan ma i, taulahon ma i marsogot. Mauliate ma. Mauliate ma di tulang rorobotnami Raja Lumban Tolu, tung nang tulang pe na pasahathon, na umhorong ni tulang ma hamu ate. Dos ma rohanami disi. Suang songon i ma di hulahula na marhahamaranggi Raja Sianipar dohot hatutubuan. Di dalan dope. Gabe ma jala horas. Suang songon i ma nang di paribannami na mangalap boru Hutapea. Sitolopi na uli na denggan ma sian hami pariban. Mauliate ma di paribannami. Suang songon i ma nang di hita saluhutna ate dohot di borunami. Manang na dohot ma tu simatua ni boru pasahat hami. Nian nunga satolop hita nian. Alai molo di angka tonga ni mangajana on, tongtong do marsoara hamuna, so bege hami soaramuna. Jadi mauliate ma hami. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di saluhutna, nang songon i nang di raja ni dongan sahutanami, nunga tangkas tutu nangkaning di angka panolopion, tarlumobi ma di hulahula, tulang, dohot songon i ma raja na ro. Rajanami, ia di ulaonta di ari marsogot, ulaon sarimatua, nunga be dos rohanta rajanami. Andorang so hugabehon hami ate, jolo dipasahat ma jo angka dongan sahuta. Gabe, gabe. Jadi mauliate ma tutu di hamu suhutnami. Nunga be tutu nangkin tangkas dipabotohon hasuhuton. Hata bulan dope di parjolo ni amang Tuhanta i ma Ompu Doli Morgan. Jadi molo di ulaon i ulaon sarimatua do taulahon. Alani tung huparsungkun ahu tu hita na mardongan sahuta, asa marsoara hita, tagabehon do amang na songon dia. Mauliate ma di hita na marsahuta. Jala elek ni nasida pe sian nangkaning, nunga i hata nasida pamborhat ni Ompu Morgan Doli. Jala hulahula Hutapea pe nunga mangolu. Didok roha molo sian na marsahuta, i nama sigabehononta, i ma sian hatangku ma jo, alana pangula tu deba hita mangkatahon tusi, tagabehon ma, mauliate. Jadi mauliate ma. Tong ma sesuai tu tanggalanmuna i, suhut nami. Molo hami, oke do hami ne, suhut nami. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna, tarlumobi raja dongan sahuta nami, dohot raja na ro. Huhamauliatehon hami denggan ni roha nami di angka panutupion dohot panarihonmuna. Jasa ni pasahat hami, mauliate godang ma di hamu saluhutna. Jadi, didok roha nian, tu dia ma hita muse raja ni sahuta nami? Langsung ma tu konsepmuna ma, suhut nami. Ina ma ra. Ina ma te. Oh, di angka na hurang kan boi hita misteri terua. Gabe ma jala horas. Jadi, i ma tutu. Paturangon nami ma di angka ulaon siulaon tajari marsogot, sahat tu na laho paborhathon dainang on. Amang raja, inang soripada, na liat na lolo na huparsangati hami. Di ulaon sarimatua di ari marsogot, disangkapi roha nami ma. Sogot manogot i di pukul 10 di parnangkok ni mataniari. Ulahononta ma, pamasukonta ma dainang on tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna manang na didok ulaon mompo. Marhite i asa gomos hami mangido di hita na mardongan tubu saluhutna. Songon i ma nang di pangula ni huria nami. Hula-hula raja i Hutapea, dohot tulang raja Sianipar, dohot ma rap dohot raja ni dongan sahuta. Asa rap ma hita di ulaon parmompoon i di ari marsogot. Asa jolo dipungka pangula ni huria ulaon i marsogot, sahat ma hami annon, hami na parjolo parhuhuasi, jala disi ma laos jaloon nami adat parinangkonon tu ina nami naung gotang di tonga ni bagas, i ma si raja i Hutapea, rap ma hamu tulang, dohot tulang nami raja i Sianipar. Manauri ma annon si raja ni dongan sahuta, marhite i annon dos ma rohamu tulang. Hula-hula nami raja i Hutapea dohot tulang nami raja i Sianipar, laho paampuhon ulaon parmompoon di manogot i, mangampu ma hami sian hasuhuton. Jala marhite i pe dipangido roha nami, dos ma rohamu tulang, di laho manutup i ma acara parmompoon i marhite ende dohot tangiang, i ma dos ma rohamuna raja Hutapea dohot tulang nami raja Sianipar. Marhite i dohonon nami ma annon, mangulon ma jo hamu raja nami, raja ni dongan sahuta dohot hula-hula dohot tulang nami saluhutna, dohot pangula ni huria nami, asa maracara keluarga jolo hami nanggo apala satonga jom, na pantas do i. Marhite i annon, marhite i sahat ma annon tutu. I ma mangido songon tua ni gondang ma hami parjolo di hasuhuton. Sahat ma annon dainang on, boanon marhite i ma na mamboan dainang on maralaman. Jala dison ma raja nami baenonta dainang on maralaman. Jala marhite i ma dung simpul di angka na maralaman, sahat ma hami annon parjolo, i ma raja Tampubolon, boru, bere, ibebere, dohot angka punguan Tampubolon na dison, asa rap ma dohot anggi doli Silalahi, dongan saboltok Sitompul, rap ma hita dison na laho tortor ni hasuhuton. Marhite i annon dung simpul di angka tortor hasuhuton, marhuhuasi ma hami huhut ma manjahahon jujur ngolu ni dainang on. Dung simpul di angka na manjahahon jujur ngolu, sahat ma hami di panggoraon, i ma panomunomuon, di parjolo ma di hula-hula nami raja i Hutapea. Sahat ma annon na paduahon muse di tulang nami raja i Sianipar. Sahat ma dung simpul sahat tu bona tulang raja i Nababan, bona ni ari raja i Nababan, dohot tulang rorobot nami raja i Lumban Tobing, sahat ma annon tu hula-hula na marhahamaranggi raja i Sianipar dohot Napitupulu. Nian disangkapi roha do, andorang so marsipanganon hita nian di pukul 1 i. Singkop manang na so singkop pe di angka panjouon ni tulang dohot hula-hula. Molo di pukul 1 arian i marsipanganon ma hita disi. Jala huhut ma di angka na marsipanganon, laos disi ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, dongani hamu hami di angka na laho pasahathon di angka sipanganon on. Alana pos roha nami sisada ulaon do hita. Memang adong do boru nami nian na pasahathon alai tongtong do sian raja ni dongan sahuta dielek rohanami di ari marsogot, tongtong do dongananmuna hami di acara na marsipanganon. Dung simpul na marsipanganon, ditutup pangula ni huria ma i ma acara parmanganonta i, jala laos disi ma hami annon mandok hata i ma di na laho di angka untangan saluhutna. Molo tung adong angka parlangkat ibu di angka uharus ni ulaon di huta, di hutanta on, molo tung adong na naeng panompahion dohot pangurupion, laos disi ma dijalo hami. Marhite i dung simpul di angka panompahion di arianna i, sahat ma muse tu acara na manjalo haroro ni angka hulahula na so targora dope. Dung simpul di acara ni panjaloon ni goran ni hulahula saluhutna, sahat ma annon pasahatonnami tu acara umum. Di acara umum parjolo ma annon di hita na mardongan tubu saluhutna, anggi doli Silalahi dohot dongan saboltok Sitompul. Marhite i ma annon dohot raja ni parboruonnami saluhutna, rap ma hita di angka acara umum na parjolo. Mangihut ma annon boru, bere, ibebere dohot simatua ni boru. Marhite i annon dung simpul di angka acara umum, i ma songon dongan saulaon ni angka ianakhon saluhut ma dohot angka aleale di angka partungkoan dohot angka kumpulan dope na niihuthon ni dainang on, sahat ma annon manutup i ma acara sian dongan sahuta. Marhite i dung simpul di acara dongan sahuta, sahat ma panggoraonnami i ma di na laho pampuhon ulaon sarimatua, i ma na taulahon di ari marsogot. Dos ma rohamu di raja i hulahulanami dohot tulangnami laho pampuhon ulaonta di bagasan sadari i. Dung simpul di angka na pampuhon, sahat ma pasahat hami ma tu acara, i ma acara sian huria. Jala dung hupasahat hami tu acara huria marsogot, pos do rohanami di pangula ni hurianami. Jolo sepakat ma jo hami annon molo tung pe annon nian pos do roha. Tutup batang biasa annon, alai tumarnabohan annon sekeluarga kesepakatan, tung marlambok pusu ma hamu rajanami, di hata robobi ma di amanami pangula ni huria. Didok rohanami nian damang on, rap do hita paborhathon dainang on santabi. Jala parbandaan ni dainang on tongtong do jonok, i ma di samping ni damang na hinan di parbandaan keluarga di huta Tampubolon, Siborongborong, di jala Sipahutar. Jadi didok roha nian, borhat ma hami sian on bodari manang na manogot na i, pukul 1 manogot, asa rap hita di na laho paborhathon dainang on laho tu huta, laho mambahen tangiang songon na paborhathon hami, i ma paborhathon dainang on sahat tu Siborongborong. Marhite i di ari marsogot, sahat ma tutu ia songon buat ni dainang on. Buatonnami ma i ma lombu sitiotio, laos porlu ni parjambaran annon rajanami, raja dongan sahuta. Disi ma annon laos pasahatonnami di haroro ni hamu raja ni hulahulanami dohot tulangnami, laos disi ma pasahatonnami jambar na tinordanami. Jala langsung ma tu parjambaran ate. Jadi mauliate ma, parjambaran na naeng pasahatonnami di ari marsogot, parjolo ma tu hulahulanami raja i Hutapea, pasahatonnami ma ondolan tu hamu rajanami. Tu tulangnami Sianipar, pasahatonnami ma, osang ma pasahatonnami tulang. Di bona tulangnami raja Nababan, pasahatonnami ma na ulu na marngingi parsiamun. Jala tulang rorobotnami tu raja i Lumban Tobing, pasahatonnami ma ulu na marngingi parhampiran. Rap ma i dohot angka pohu annon dohot angka ateate. Jala tu bona ni rainami, pasahatonnami ma somba na gok. Molo tu hulahula na marhahamaranggi, pasahatonnami ma sian somba. Jala tu raja ni dongan sahutanami, pasahatonnami ma rajanami, i ma soit na bolon rap ma dohot sian panamboli. Jala di hita na mardongan tubu, jaloonta ma di ari marsogot jambarta, i ma sian upe panamboli ma di hita na mardongan tubu dohot anggi doli Raja Silalahi, dongan saborngin Sitompul. Molo di boru nami saluhutna, pasahaton nami ma sian Tanggalan Rungkung dohot simatua ni boru sian Tanggalan Rungkung. Tu pariban nami, pasahaton nami ma tulan. Pasahaton nami sian tulan dohot pangula ni huria. Tulan ma pasahaton nami di ari marsogot. Molo di angka punguan-punguan di ari marsogot, pasahaton nami ma sian jambar na gok. Jadi hira songon i ma, molo tung adong na hurang lobi annon di paniroi on, tongtong do jaloon nami di angka paniroi sian hamu angka raja nami. Jala di ari marsogot tulang, i ma toho do i, malo do angka tulang-tulang nami di na martonom, molo sian hulahula nami raja i Hutapea dohot tulang nami raja i Sianipar. Nian tulang, diboto hamu do hami pomparanmuna songon di na paborhathon damang na uju i. Di siala ni raja nami, ndang pola hubatasi hami di angka songon dalan ni tangiangmuna, i ma ulos paniari manang na ulos panggabean pasahatonmuna tulang. Suang songon i ma di hulahula nami dohot tulang nami raja Sianipar. Alai di bona tulang nami, bona ni ari dohot hulahula na marhahamaranggi, raja nami raja bolon. Molo tung pe di pengaduan nami di bagasan serep ni roha, molo holan tolu bulung manang na tolu lembar pe ulos sian hamu raja nami, tung naung sude ma hami angka pomparan on naung pasahat hamu, diulosi hamu hami saluhutna di angka pomparan. Jala marhite i raja nami, di angka somba ni adat somba ni uhum i, laos di haroromuna i ma hubahen hami hamu raja nami, i ma na boi pasahaton nami. Jadi songon i ma di ari marsogot, songon panjalo nami di hamu uduran ni hulahula nami di angka parjambaran dohot angka adat songon ulos parhitean ni tangiang sian hamu, tarlumobi di raja ni hulahula dohot tulang. Jadi di ari marsogot, songon i ma raja ni dongan sahuta, molo tung adong na hurang lobi di angka torda ni parjambaran dohot angka adat sipasahaton nami, marhite on hupasahat hami ma di ulaonta di ari marsogot, paniroion, panuturion, silomoti ma hami. Jadi mauliate ma tutu di hamu hasuhuton Tampubolon. Molo hami marbinege nunga bege di songon marsuan. I ma konsepmuna tu ari marsogot di borhat-borhat ni dainang on. Alai andorang so hualusi hami tu denggan, jolo tapasahat ma jo tu angka horong ni hulahulanta. Taringot tu i ma adat ni natuatua di ari marsogot. Silomoti ma. Mauliate ma di raja ni dongan sahuta. Jadi di hamuna raja ni hulahula nami Hutapea. Jadi mauliate ma tulang. I do tutu di angka pangidoan nami di ari marsogot. Toho do songon paniroi ni angka dongan tubu dison. Ia songon di ari marsogot di pargompoon tulang. Adat na somal i ma di hami sian hamu ma raja nami, songon ulos parpudi saput ni dainang on. Jala marhite i ma di ari marsogot tung simpul di angka ulaon pargompoon, manggora ma hami di haroromuna raja nami. Laos di tingki haroromuna i ma bahenon nami hamu di angka adat dohot somba ni adat somba ni uhum. Laos disi ma songon torda ni jambar naung hutorda hami nangkaning pasahaton nami. Di siala ni panarion dohot panuturion hamu, sian hamu raja i, tarjolo ma sian hulahula Hutapea pasahat hami ma tu hamu. Gabe ma, sangkut horas. Taringot tu parjambaran ma do parjolo huhatahon hami songon panuturion, songon hata nami di tingki parborhat ni lae nami do. Ala hami sian parserahan do ro, tarlumobi ahu sian Tarutung do ro, sian Banua Basogi. Molo parjambaran di Tarutung do dison, boi do rohangku, apa, asing hian do. Alana molo sude horong ni hulahula di Silintung, somba ma goarna, alana ingkon somba hulahula. I ma do taringot tusi. Intina, di hamu sada namboru nami, ndang pola purgaon nami taringot tu parjambaran naeng pasahatonmuna tu hami. Ala songon na didok nangkin i do, suhut ndang boi suhutan, raja ndang boi raja, raja ndang boi rajaan. Alana sotung sega ulaon di hamuna, hami hape di hami denggan, tarsongon i. Denggan di hamu, uli di hami, songon i ma. Taringot tu ulos na nidokmuna i nangkin raja ni amangboru, nunga so manang na denggan di hita Laksata. Molo boru tutu naung matua manang marujung ngolu, itona ma na manaputi. Molo baoa manang ama, tulang ma na manaputi. Uli ma rohanami jala bane ma rohanami disi, taringot tu ulos tu hamu na marhaha tubu na pomparan ni ibotonami, didokkon hamuna nangkiningan dapot balasan nami. Na denggan ma i jala na uli ma i rajanami, nunga mangkatai do nangkin na hutelepon. Alana hupikir hami songon pangkuat ni lae na inang. Adong batasna dibaen hamu. Jadi batasna i buat hami saonari. Alai ndang dibatasi hamu, uli do tong rohanami. Molo huhatahon hami saonari, ba. Gabe ma tulang. Gabe ma. Jadi didok rohanami nian, sada ma jo parjolo tu pomparan manang tu berenami boru nang berenami boruna dohot helana ningku ma. Gabe. Baru molo sala tolu do pahompu i ate. Tolu do pahompu i. Sada be ma ra nasida tu rohanami, molo tung pe annon ala menek-menek dope, ba digendong omakna manang bapakna na uli ma i tong. Nga opat. Tamba ma annon muse manang na lima nai sian hamuna na marhaha tubu Tampubolon, saboltokmuna Sitombul nang anggidodimuna Silalahi, nang tu angka boru bere-beremuna. Songon i ma pangidoannami di hamu sada ni anggotami, mauliate. Gabe ma, molo di angka na mangaturhon di ari marsogot, sian apala dison do sian bona hasuhuton na ro sian huta. Uli denggan ma i tulang, hujalo hami na marsogot. Gabe ma jala horas. Mauliate ma. Hupaliat hami di tulangnami Raja Sianipar. Gabe. Gabe jala horas. Tu bona tulangnami, bona tulangnami dohot bona arianami Raja i Nababan, pasahat hami. Mauliate ma di raja ni boru, ala kebetulan hami do bona tulang, hami bona ari-ari. Naeng hupasahat hami do ua i. Dalanna, ai hurang do hamu marhaha. Ompungna tu bapakna, tu anakna marhaha. Di ua do hupasahat hami. Dua. Dua ma haroan nami. Bona tulang dohot bona ni ari. Jadi hupasahat hami do ua. Dua. Jadi mauliate ma nian di naung marlambok sude hami tulang. Molo tung pe dipasahat tulang nangkin sian bona tulang dohot bona ni ari, gabe ualu lembar ma ulos. Na uli ma i tulang, hujalo hami ma i. Gabe ualu lembar ulos. Songon i ma nang di hulahula na marhahamaranggi, Raja Sianipar dohot Napitupulu. Marboaboa ma hita di ari marsogot ate. I ma, tolu ma, tolu ma ulos sian nasida ate. Jadi, hira songon i ma didok roha di raja i dongan sahuta, molo adong dope pangidoan tu angka na umtinggal di angka pangkataionta, pasahat hami tu hamu. Jadi mauliate ma tutu di hamu hasuhuton. Boha, sian hita na mardongan sahuta. Di paribanna ate, di ulina, hukedohon hami ma i. Tu dia nama muse raja dongan sahuta. Santabi ma jo di hita saluhutna punguan na marhiraja. Raja nami suhut Boru Tampubolon dohot di hamu dongan sahuta. Nunga tangkas ditorna hamuna parjambaron tu angka hulahulanta. Alai aha do ba di parjambaronta? Ndang dipaboa hamuna. Manang na musik tio na hona tutungan do. manang na horbos do taduk do, ndang adong di tangkas sian muna, i ma na hubege hami. Alani i di hamu suhut bolon. Sasintongna adong sitondang muna tu tong aha do na laho pasangap songon somba ni uhumuna tu angka saluhutna hulamuna dohot dongan sahuta. Tarsongon i ma jo saotik pangidoan sian hami na mardongan sahuta. Sidok boti. Santabi abang, sahuria hami dohot Simamora ate da. Gabe. Gabe hira songon na so hea Batak hita urasa tarlangkon. Ndang ruhut. Molo hami do huta on, huboto hami do adat. Makana nangkin ndang pola marsoara hami, nunga be pir songon na marsual, i ma konsep ni hasuhuton. Ndang adong be sikritikon, ndang adong be sihata, ala nunga denggan mardalan sude. Molo na nihataonmuna nangkin, nang pamulung i, nunga be dihatahon hasuhuton i. Taringot tu boa ni natuatua on tong marsogot. Nunga be nangkin dipasahat i ma lobu tio. Mardalan partambaran sesuai molo tu lobu tio, i ma na taulahon, i ma adat ni habatahon. Jadi songon i ma sian hami songon i ma sian hami. Ndang na pola dope maralo-alo, ai nunga be denggan mardalan. Nunga denggan mardalan, i ma konsep ni hasuhuton. Jadi i ma jo songon alus nami sadok sahuta tu angka na luat na lolo, amanta raja, inanta soripada. Sidok boti ma hami dipasahat ma tong tu hasuhuton. Mauliate ma, nunga be tutu tangkas songon na dipasahat tu raja dongan sahuta. I ma nunga be nian dipatupa hami nangkaning boan ni dainang on, dainang marsogot, lombu sitiotio. Molo tung pe di angka di hutanta tulang di Sirindu, didok ma i, na tinutungan, ala ndang dipamasa be nang sian huria marjambar tano-tano i. Songon i ma, tung songon i pe dari marsogot, tung na gabe i ma, lombu sitiotio molo didok pe na tinutungan, tung las ma roha nami, tung las ma roha. Santabi di hamuna Raja Tampubolon. Gabe. Molo di Sirindu jambar tano do. Ndang adong jambar na tinutungan molo tu ulaon saur matua, saur matua. Jadi unang didok hamu jambar na tinutungan di hami, daong. Alai molo mangadati na tinutungan ma. Sude do jambar tano molo ulaon na monding, santabi, mauliate. Jadi mauliate ma, molo tung pe songon i marsogot di angka parjambaron tulang ate. Na hujambar tano ma i. Au do aek ma i di angka pangkataion i di ari marsogot. Naung sahat ma i di angka parjambaron, songon i ma na dipamasa hami di Medan on, mauliate. Songon acara keluarga nangkaning, nga tung tangkas didok hami. Annon dung simpul di acara na mangula di angka hulahula tulang dohot raja ni dongan sahuta, disi ma hami mangulahon acara keluarga. Laos disi ma hami annon songon mangido tortor nami laos mambuat dainang on, i ma songon na maralaman. I do pangkataion nami di ari nangkaningan. Mauliate ma di angka panurirang ni angka raja na ro, tarlumobi ma di natuatua ni huta. Marhite hupasahat hami ma tu pangula ni huria nami sian HKBP Horas Pardomuan na Uli. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa. Huida hami jala hupihuti hami, tongtong do basabasa ni Debata naung dipasaut di tongatonganta. Molo pe nangkin adong dongan di hamu dongan sahuta, ndang sian parhalado i amang da, so tung sala, nangkin hubege hata ni amangta muna di TN. Didokkon sian pangula ni huria, santabi amang, ndang sian pangula ni huria nangkin na mangkatai. On do be dipasahat tu pangula ni huria. So tung sala persepsi hita amang da. Jadi taringot tu boaboa ni hamuna hasuhuton bolon. Taringot tu tugas na naeng sipatupaon ni sian huria. Jam 10 do tahe amang. I do. Manutupna i. Gabe ma amang, jam 10. Ulaon mompo mangihut ma jolo dibuka pangula ni huria. Gabe. Rade ma hami amang. Suang songon i ma di jam 1 simpul mangan. Gabe ma. Tangiang simpul mangan. Dung i jam naung ndang adong dope ditontu hamu amang hasuhuton nami. taringot dipasahat hamu tu pangula ni huria Panipuli. Alai nang pe songon i, mardos ni roha do hamu jala ingkon pasti-pasti do songon dia ma sipatupaonta marsogot di sombut Unduk Batang manang na di inganan na dituju hamuna do. Asa huboto hami molo di luar ni huta on do amang, pos rohamuna, pasahaton nami ma surat, sadalanan do hami saluhutna, HKBP sedunia. Boi do ndang pola pandita na dison manghobasi, pos rohamuna. Jala rade ma hami disi. Alai taringot tu tangiang borhat-borhat amang, borngin na i. Marbabaen ma hamu amang, di tingki haroro nami di nunga sahat hamu di huria, disi ma tangiang borhat-borhat. I ma pangidoan nami sian huria. Mauliate. Mauliate ma di pangula ni huria nami. Molo tung pe tutu di na laho paborhathon hami laos di tingki ulaon acara sekeluarga, i ma dipasahat tangiang, i ma tangiang pengiring nami na laho tu huta, ba sidok mauliate, mauliate ma di pangula ni huria nami. Dapot pangkataion sian huta di Siborongborong ma amang tutup batang. Alana naeng ro do inna di angka tondong dope naeng mamereng do inang on songon sebelum sahat tu parbadian, songon i ma elek pangidoan nami amang, mauliate ma. Mauliate ma di hamu hasuhuton nami, ingkon tangkas do i jala surat pe naeng sipatureon ni huria, asa tangkas-tangkas hasahatanna amang, annon ma patutur hamuna tu hami. Alana borngin on mungkin ro do dohot pandita di maracara hami. Asa sonari ma tapatota, nang di ari marsogot gabe tarhipu-hipu. I do ate amang, pangidoan nami, mauliate. Mauliate ma di pangula ni huria nami. Di acara sogot tu huria, dok roha nami pukul 3 botari. Kurang lebih. Jadi amang, gabe. Jadi, mauliate ma. Tepat. Tagan ma annon alamat. Tu pangula ni huria. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di pangula ni huria nami. Mauliate ma saluhut di pangidoan di amanta raja dohot inanta soripada na liat ni ulu na ro hamuna i ma di borngin on na marria raja hita. Pasahat hami muse tu raja ni dongan sahuta nami. Tu dia ma hita muse raja ni dongan sahuta. Andorang so tubu-tubu na be. Tu acara marsogot. Ndang adong rohamuna i, jalo muna do songon tu tubu-tubuan di na laho maracara. Memang nangkin hatahon hamuna i. Alai kan tontu sahali manang na piga tubu-tubuan tetap do rupani pasahatonmuna atau tubuan dia. Kan i do nuaeng. Jadi andorang so tusi, dipasahat ma jo tu amang penasihat ate. Ala adong nangkinan hatana asa dipatorang tu hasuhuton. Mauliate ma di keluarga Tampubolon, di hula-hula sadari on, di bagasan borngin on, di na marria raja. Damang na hinan, tapaborhat do sian huta on gang karoja. Alai inang on ma parpudi paborhaton ni huta on laho tu huta, tu huta Siborongborong. Jadi molo hami mangido sian na mardongan sahuta, ingkon tong do leanonmuna manang na pasahatonmu godang dohot otik, ala hami na mangihuta on na manjaga goar ni Tampubolon ndang adong be. Ingkon i do baenonmuna asa adong silas ni roha tinggal di huta on. Songon i ma pangidoan nami sian dongan sahuta. Jadi mauliate. Jadi mauliate ma, i do tutu nang bapala dadak tangkani hata nami di raja ni dongan sahuta nami. Nian di angka adat na parjolo na pinungka ni ompunta i, songon i nang di hula-hula ni tulang nami. Mememuna do tulang tu hami. Molo tung pe di ari marsogot laos di haroromuna i, hubahen hami, i do nangkin pangidoan nami. Nian ingkon panangkokon nami do hamu tu bagas. Dung sahat dainang on, tataruhon i ma tu parbandanna Siborongborong. Alai di angka partingkian nunga sada be hita tona di dos ni roha. Laos disi ma. Jala panangkokon hami tutu di hulahula dohot tulang nami. Ndang puno roha nami ingkon dohot do hamu raja ni dongan sahuta nami. Molo tung pe di ari marsogot di haroromuna i, i ma acara ni STM, raja ni dongan sahuta, STM Martabe, laos di haroromuna i raja nami, songon sombaon nami hamu, i ma di laho pasahathon manang na tuak pasituak na tonggi pe i na boi pasahathon nami di ari marsogot. Tongtong do raja nami, sahat ma i tutu, i ma songon pasahathon nami annon tu raja ni hulahula nami, ungkap ompung tu tulang nami songon dos i on tu hamu raja nami, pasahathon nami ma songon pasituak na tonggi. Tung las ma rohamu raja nami, di haroromuna i ma pasahat hami di hamu, silombuti ma hami. Jadi mauliate ma, huketurut hami ma i. Jadi dipungu-pungu ma ate, mangkalantar siugut. Ya, mauliate ma. Parjolo ma sian hita. Parjolo ma sian sektor. Punguan ni Tampubolon. Mauliate di haha nami dison, na pasahathon sian Pertiwi Tanjung Morawa. Jadi molo sian hami, sian punguan Pertiwi Tanjung Morawa, laos sekaligus ma sian Medan, di manogot i ma langsung pasahathon songon anggaran dasar sian punguanta di acara i. Mauliate, silombuti ma. Jadi rap ma dohot Kota Medan ate hita. Jadi songon i ma molo tung ahu pe sian punguan. Gabe ma tu raja ni dongan sahuta nami ma, molo tung adong be sian punguan, mauliate. Dipasahat ma tu BPH, pengurus STM Martabe. I na ma punguan ate sian tu hami, i na ma terakhir. Gabe ma. Jadi, i ma tutu. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Hami sian punguan Toga ni Bataraja Simamora na adong di huta on. Sogot ma pasahaton nami sekalian anggaran dasar. Di haroro nami ma sogot pasahat hami anggaran dasar sian Toga ni Bataraja Simamora. Boti ma. Mauliate ma. Hami pe sian STM, tung ma sogot di haroro nami pasahaton nami songon anggaran dasar sian STM. Mauliate. Mauliate ma di raja ni dongan sahuta nami. Molo tung adong dope sian angka punguan, gabe. Mauliate ma, molo sian hami huria, adong do so sian dipatupa, sian huria, ro pe hami mandapothon amang Simamora di tingkina. Silombuti ma hami sian huria, mauliate. Mauliate ma di pangula ni huria nami. Molo tung adong dope na so tarbilang hami sian on di angka punguan. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Nunga be sian angka punguan di raja ni dongan sahuta nami. Nga boi hami mangampu raja nami. Jadi, mauliate ma di hamu hasuhuton. Andorang so mangampu hasuhuton, adong dope angka na tinggal. Pangkun hita manang langsung mangampu hasuhuton. Pangkun ma hami ate. Gabe ma jala horas. Jongjong ma hita. Ndang dope jongjong hamu, hami do tung parjolo mangampu. Adong pe hamu mangampu, baen ma jongjong, molo tung jongjong. I do tong. Jadi, mauliate ma, inanta raja, inanta soripada. Lumobi ma di angka horong ni hulahula nami saluhutna. Dohot tulang, dohot parhuriaon. I ma tutu di ulaonta sadari on, di borngin on, i ma naung mardalan ulaon ni raja. Tangkas do tutu denggan mardalan di ulaonta di bagasan sadari on. Alani i tong do hami sian dongan sahuta mangido tangiang tu Amanta Debata asa anggiat di ari marsogot denggan mardalan uli talu nunga di raja ate. Dipasahat Debata denggan cuaca songon ari sadari on. Jadi, pasahaton nami ma tutu songon hata ni situatua, asa harbangan dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Asa sude hata na uli hata na denggan. Naung mardalan denggan na lumobi angka hulahula. Asa hapunguan tong hot martonga ni jabu. Asa sahat solu sahat tu Boras nunga sahat denggan mardalan. Di ulaonta di raja, di bagasan sahat ma tong hita tu panggabean, sahat ma tong tu parhorasan. Pasahat hami ma tingki on tu hamu suhut nami. Mangampu ma hita. Ma tu sude angka tulang nami, Hutapea, di paroromuna, ya, tu dongan sahuta. Tongtong do amang mauliate di haroromuna di acara di tulang sibatua. Tung songon i sogot tu songon i ari-ari ni natuatua on. Sai dongan i tu ma hita saluhutna. Mauliate ma. Hata raja, inganna soripada. Tarlumobi di hamu hulahula nami Hutapea, songon i tongtong hulahula nami, bona ni ari nami Nababan, Sianipar. Kebetulan angka amang, mansai tung situtu do rohangku mandokkon tu Sianipar. Pas di bagasan nantoari, apala laengku, anak ni tulangku, marujung ngolu tongtong di Siborongborong. Rencana na nian ari Jumat ma pasaehon ari-arina. Ala kebetulan nion itona on pas marujung ngolu bagi ari Sabtu ma. Siala ni angka amang, terlambat tutu hulahula di pardalanan do saonari. Di hamu dongan tubungku dohot amanta raja, so tung diadia rohamuna. Songon i tongtong hulahula na marhahaanggi Sianipar dohot na pitu pulu, pos rohanta, sai Tuhanta na mangaramoti. Mudah-mudahan sahat hami sogot di tiur ni ari. Songon i ma tongtong dohononku tu hamu, tu dongan sahuta ni abangkon. Molo hubereng do nian hamu sude angka dongan sahuta, mansai las rohangku situtu. Tung adong pe kekurangan-kekurangan ni abangkon dohot angkangkon tu hamu angka amang dohot hamu inang. Marsomba hami sampulu jari-jari, sampulu jari simanjujung. So tung diboto hamu tu rohamuna on i. Nunga huroha be angkangkon. Sai anggiat ma tangiangmuna ma mandongani hami di pardalanan sahat tu bona pasogit. Tiur dalan nami, tiur sijalahan nami tu angka ari na naeng ro. Suang songon i tongtong tu pinomparna, tu helangkon dohot tu pahompungku. Pos rohangku amang, ajari-ajari hamu imana. Alana ahu dang jonok do Siborongborong tu sinnon. Alai molo ro hamu tu Siborongborong, bereng hamu dongan sahutamuna i. Nga dongan sahutangku be. Ai di pintu ni jabungku do imana tinggal. Jadi pos rohamuna angka amang dohot hamu inang. Di ari marsogot, di tiur ari manang na di dia pe hami di pardalanan nami, buat hamu tongtong di tangiangmuna. Suang songon i tongtong di hamu donganku tubu, hahanami Tampubolon, dongan saboltok Silalahi. Anggi doli Silalahi, dongan saboltok Sitompul. Mangido hami, tung tiroi hamu asa denggan ulaonta on di ari marsogot sahat tu na pataruhon. Pos rohanami, songon hatamuna, angka hata na uli na dipasahatmuna tu hami. Tutu, songon hata ni natuatua ma mandokkon. Tutu ma inna duhur, tio-tio ma lote. Hata na uli, hata na denggan angka dipasahatmuna angka rajanami di Tonggo Raja on. Di Mulia Raja Santabi, ala Tonggo Raja molo di hami di Siborongborong. So tung didia rohamuna ate. Ma, sai unang ma muba, unang mose. Asa ditambai. Mauliate ma di hamu rajanami, inanta soripada, tarlumobi ma saluhutna hamu horong ni hulahulanami nang tulangnami. Tarlumobi ma raja ni dongan sahutanami. Rajanami, raja ni tulang, raja ni hulahula. Sude ma hamu rap na suboru manggorai hami di na mangholongi hami. Di angka hata na uli, hata na denggan na dituturi hamu hami di bona ni hasuhuton marga Tampubolon. Asa tubu ma nidok ni situatua dohonon nami. Parbue situngka sandok ma sepasang na ualu. Pinacampang tu balian ma i, mulak tu bara margalugalu. Parbutuha mangalili, parmata margalugalu. Hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni amanta raja dohot paruan. Ampuon nami ma i tangkas marbona ni jari. Ima tutu. Saluhutna hata na uli, hata na denggan i, raja nami, raja ni dongan sahuta, sude ma hamu na suhut manggorai hami angka tarluhur barang nami. Anggiat ma i angka hata na uli, hata na denggan i, ampu ma i di amparan nami tu di sipatutu nami. Jala adil di adil nami. Asa tubu ma nidok ni situatua, tontu, tontu ninna tuho, tio, tio ninna loja. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami di bona ni hasuhuton. Sai unang muba ma, sai unang marmose. Nunga sahat pe ulaonta on, ima sahat ulaon ni raja. Asa tubu ma nidok ni situatua dohonon nami. Sahat, sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaonta on raja, sai sahat ma hita tu panggabean jala tu parhorasan. Sidok-dok i ma hami di bona ni hasuhuton. Jadi dongan sahuta nami, sude ma hamu di angka hulahula nami, tulang nami, dohot di na mangholongi hami, dohot di pamula ni huria. Ala unang tung mulak jo hamu. Ala adong do indahan panungudungu i. Rade ma hita di hundulanta be. Sidok-dok i ma hami di bona ni hasuhuton. Botima, horas. Tuhan Debata na marhabang surgo ginjang, pinuji pinasahat ma bamu Tuhan, di asi ni rohami, na lehon di hami hahipason, roha dohot tingki, ima di apala borngin on Tuhan, di na ro hasuhuton Tampubolon, horong sude horong ni hulahula nang dongan sahuta dohot amang raja nang daerah soripada na mangholongi hami. Ima di na marrapot ulaon ria raja ni inang nami na parjolo dalan Ho Tuhan. Mauliate ma Tuhan. Marpangido do hami tu Ho Tuhan, tu asi ni rohami, tu acara sogot na mangudi Tuhan. Asa dilehon Ho ma ari na tiur, sada ni roha di hasuhuton, dohot di angka hulahula, dohot dongan sahuta, asa denggan sogot ulaon on, ulaon i mardalan denggan Tuhan, tudos tu lomo ni roham. Tuhan Debata, di jolo nami nunga rade sipanganon Tuhan, pasupasu ma Tuhan, asa boi gabe gogo na imbaru tu hami. Asa boi hami sogot Tuhan gogo na mangula ulaon ni adat di habatahon na pamasa hami Tuhan. Di sude na pangidoan nami Tuhan, jolma pardosa do hami. Sesa ma loja nami Tuhan, asa tama hami na marpangido on, jala tama hami laho manjalo godang pasupasu sian lomo tu hami. Di bagasan goar ni Kristus, martangiang hami tu Ho. Amin.